Эй, паччахь, хӀокху юьрта хи дала деза, цул деза хӀума дацара. ХӀокху юьрта хи доцуш къийлахь. Кхин ца доций цхьанне хи дала? Хинехь массо а хуьлуш ма ду. Опасно так. Ва алейкум ассалам. Дика ву. Вистхилан варта Германия бажа, енш. Веза Дала къобал дойла. Во. Хьокхана дӀавигар ву. Хьавола, эй! Да, вистхилан, ой, бусул веши яй чу, салам алейкум. Аслан. Аслан. Шу маршалла, маршалла ло бохуш, тӀекхаьчна. Салам, маршалла. Аслан, шу ой сарон. Дала аьтту бойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мер салам маршалла ду кхой массарна. Массарна дӀало бохуш, иштта. Дала аьтту бойла. Сех-сех цӀа а вола аьлла. ЦӀа ван йиш яц вала вай. Мегин.